Rybydd! Pidwch ail-greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio wneud adre. Reit, nawr fi'n mynd i ddangos i chi sut i greu lamp lava mas o bethau sydd o gwmpas y tŷ. Bydd angen potel ddŵr wag, olew babi, lliw bwyd, twmffat, glitter, torch a thabled setlo stwmog. Llenwch dreian o'r botel gyda'r olew, yna ychwanegwch ychydig o ddyferion o liw bwyd a'r glitter. Wedyn, llenwch weddill y botel gyda dŵr. Rhowch dabled setlo stwmog yn y botel. Rhowch y botel ar ben y dorch. A wedyn, ydych chi lamp lava hollol hudol. Dyw dŵr ac olew ddim yn cymysgu. Wrth ychwanegu'r dabled, mae'n creu swigod carbon dioxide sy'n arnofio i dop y botel. Mae'r swigod yn anbyrstio a'r dŵr lliw yn suddo nôl i'r gwaelod.